Kohora Inglengpathar Anparta Golaghat District pen Inter District Adoya Hoelongamat Kutipho Atangka Panongsi Kilometer Plirachitim an MLA Darsing Ronghang Tovar Kaselam Piponajok Inglengpathar Aratum pen Kachoro Paduponenti Lason si Lakhang Koratrok Dwarbagori MSC constituency ke Parlo Kaziranga National Park pen Chihoilo Kohora Inglengpathar Anparta Golaghat District pen Inter District Adoya Hoelongamat Kutipho Atangka Panongsi non kilometer Pli Rachitim Atovar Kaselam Ponbom Theklongsi Inglengpathar Aratum pen Kachoro Paduponenti Lapen haku pen tovar kavipen ki sungki phupen non ki chokilong apor jasemet MLA Darsing Ronghang aphan hadak ki do mate Inglengpathar arong asar romes tok bilapen rongara tumpen MLA Darsing Ronghang aphan kachoro paduponthu itu penenga sengkana long manele tumhan kilometer pli tovar nangapi ye elitum kachinghon Darsing Ronghang alangli ke mang pon bat ke mat hapon ke misena jai nih mate Dr. Tuliram Ronghang sar pen ke thege ding ke do an phan alang tum jitu ni tum ake matha na ke papling pi possible alang tuman kachoro ji possible pini nang tum aphan nang coba pot ini konstituensi ke Dwarbagori konstituensi Inglengpathar sentang tok bi jap tu mane lake Kohora Jeep Safari Counter tu nitun dak centang tok bi arongan kilometer pli. Nanti lah soto war kilong pen name tum son ningarong pik lah puson dulu mah. Ini tum mana ningkarong ciputek mana cipun epin ningkarong son si dolo. Nasi ini tum budi pak pipin pen sedame je do sa Darsing Ronghang la langli. Itulah soto war naga selampi por bangke ni tum rong si pen dame langli pan. Suri-suri akar dom mate akiru pi pajar pon lo. Naso kon mana kam paklem bangke langli litum iglo mana don sagar sodori langli si non naso kam mana do desang sepin pen non kilometer ke thom an non ke klem tang puli pudat tamelo. Lapen kontraktor dhan sagar sitami bangso towar ningkan siang bong patang ponvek puputa pherangketum karjupana hut jithan pong. News report, Carbing Long Life.